Welkom bij Furniture Zicht, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka maleka, singa singa omu, muke, kutu kutu dyandya, pakatike wayo, e wayo, kisi kadese, dasi kadese, frambosi wayo. Saamaka Muyee Ten Kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikaasi nanga a problem di i abi a i ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanica Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85 728885 en app go na a nombu 875 1968. Nami Bita. I yee fu Sandu Balm? A wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini i neki, yu e lobi en a yu boofati, mindii baka ofu yu neki olo. Of ook tu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apotheek anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a taampu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Tide na monde 26 dei fu du futu mun fu bakayali, Associé TV anga yu. Na politiki partij Partij Luhur, PL, den satu en, da baka di den holi feifi den sortu vergaderingen, da den kon tot na conclusie dati den uman o abi wan belangrijke rol te vervullen a ini na politiek baka na komende verkiezing. Na afsluiting fu na eerste ronde fu den ritsoort meetings a Kwarasan, Serisei, da sata a ini a PL centrum, dan den meke dati duidelijk dati na partij o gi invulling ete na a sociaal beleid, pe a rol fu a vrouw o de wan belangrijk wan a ini a politiek. No wan sama no mu onderschat dati. A so den tyai kon a fesi. Daarom meke a partij wani den vrouw abi bunbun taki a ini den besluitvormingsprocessen. PL tyai kon taki den de breed georiënteerd tyai go abaa a visie de, en den nái meke onderscheid tussen man anga uman, ras ofu religie. Tijdens verschillende invallen die skowtu pleeg, dan a gemengd team fu skowtu da sata den holi feifi verdachte. Ai go abaa verdachte di den fende cocaïne a den, marihuana, ecstasy, pillen ook tu. En ook tu goni, vijfweger anga nefi en omen taa spullen ete. Den invallen ya den pleegde na verschillende adressen, na Drambrandersgracht, ook Eugène Gesselstraat en ook tu na Fredericistraat. Na operatie Time Pass, dan den skowtu fu bureau Nieuwe Haven, Narcotica Brigade, RBT Paramaribo, anga bureau Nationale Veiligheid du mee. Den feifi verdachte di den holi na Amadea T, Gmen T, Marvin K, Evi XL, anga Rafa Nilo, ook tu di den hou aan. A ondoosuku e du moo faawe, bika a kan taki den biya ya so abi sani a den nen tapu ete di den du, di skowtu be e suku den. Saanan anga Guyana dan samen den mu investeren a ini handel, fu tyai a handel go a wan moo hei niveau. A so wi president Chandrikapersad Santokhi tyai kon a fesi, di a go a Guyana anda pe den holi wan meeting abaa na Guyana Chamber of Commerce, na KKF, i kan taki so bun, di de sa tu SGCC. President Santokhi tyai kon a fesi taki a ini Georgetown taki den bedrijfsleven fu Saanan anga du fu Guyana den mu wooko moo betee samen. Den mu e taki anga denseefi, den mu e kengi pakisei frequenter fu man solugu taki a handel tussen Saanan anga Guyana, dati den verdiep en, en dati moo betee sani kan komoto a ini. Dati na wan dipi angii di a president fu Saanan abi. U kon na a kaba fu den ini se nyunsu, kon u teke a break even, daarna doose-kondee nyunsu. Gomez saadin bun gi yu sikin. A switi, a abi ala den sani di mu gi i kaakiti, vitamini owktu, en ná feegete na omega 3. Gomez saadin, a de a ini verschillende smaken, oli, tomati sowsu, citroen en owktu pittig wan. Switi Gomez saadin. A de na ala den bunbun supermarkten anga den wenki. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV. A de na Industrieweg Zuid nummer 16. A telefoonnummer na 481567. Gomez saadin, a switi. Welkom bij Furniture Zicht, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati, da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten, da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, en fu na oli, da den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga a kaapa sopu fu namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu u e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Ook tu, i kan kon begi patu a den sama fu Namibita. En i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Dus kondee nyunsu sweti a yuu gwe na Brasilia, pe den aanhangers fu Bolsonaro go ondersteun en. Tienduizenden Brazilianen, da den verzamel denseefi ter ondersteuning fu na voormalig president Jair Bolsonaro. Pe den ondoosuku fu beschuldiging dati a be puubei fu seti wan staatsgreep baka di a lasi a verkiezing a ini 2002. Bolsonaro dan, a poging di a be meke a ini São Paulo, dati na skowtu, den skowtu, zeg maar, fu São Paulo, den be probeer fu pleeg wan aanval kon a ini osu. A taki fa den kai en nen a ini staatsgreep sani, a sani di a no sabi en. A no be abi noiti a pakisei fu taki a o pleeg staatsgreep. A kisi wan verkiezingsverbod, waardoor 8 yali langa a no man suku taki a o wani toon president fu Brasilia. Dus a so a sani e sinpan na a se fu Brasilia anda. Meke u tyai gwe na den uitslagen fu wi profcompetitie na Suriname Major League. U be abi a openingswedstrijd tussen Transvaal anga Robin. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu djandja, wakatike wayo, e wayo, kiskadese, daskadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi. Neigi yali kaba yeepi u nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaaskaasi, nanga a problem di i abi a yu ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885, en app go na a nombu 8751968. Namibita. I yee yee fu Sandu Balm, a wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini i neki, yu e lobi a yu boo fati, mindii baka ofu yu neki olo. Of ook tu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apotheek anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a taampu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Welkom bij Furniture Zicht, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later.